Masa sekarang orang tengah cari purple combo untuk motor 115 dia. Candy purple nak padu nak lawak. Inilah dia geng. Purple RC Candy purple. Kalau korang minat ini combo, korang mesti mau tengok ini video sampai habis geng. Okey geng, masa sekarang season purple, trending purple sekarang. Kita pergi apa? Kita pergi combo purple RC, korang main nampak? Kita pergi cover set purple RC jenama Venergy dah setiap stiker tanah spray tu okey. Korang main nampak? Ini kali bukan buat yang light purple. Kita buat yang apa? Yang metallic purple, royal purple. Korang main nampak? Memang padu-padu gila. Sekali dengan inner kilat jenama PR Racing. Korang main dapat. Kawan hantar dah sabar sekali untuk korang juga geng. Okey geng, untuk lightning system untuk kali ni kita tak ada bagi yang lampu saringan sebab rasanya fancy sangat. So, biasalah kita pergi apa? Kita pergi headlamp jenama Magic White S4. Boleh tukar color pakai phone dia, bluetooth dia. Sekali dengan mata gaban Magic White kalau tukar color-color sekali, kita pegang color purple untuk korang. Kalau korang mahu tukar color hijau ke, kuning ke, merah ke, semua pun boleh tukar juga. Pakai Bluetooth connect, kasih tukar sahaja geng. Motor baru keluar kilang. Korang punya fork tak ada shark lewat, mana boleh geng. Standard mono, mana boleh pakai. So, untuk combo ni, kita pergi tukar sekali dengan fork depan jenama PPR Racing. Fork lay jack dahsyat lower 1.5 inci. Dan untuk belakang, ala-ala kita pergi yang size lower 195mm by RSB Racing. Color dia hitam purple, memang cantik dan matching untuk combo ni geng. Okey geng, standard punya motor kaliper kalau hitam color gold mana ada cantik geng. Lagi satu port dua port je memang tak tahan lah. Okey, so kita pergi apa? Kita pergi caliper terbaru by Magic 5 P9 depan, P8 belakang dan sekali juga Master Pump Dyno Pro. Ini kalau korang pakai memang lagi sedap pakai dah. Untuk Master Pump depan kita pakai dashboard size 14mm. So kalau korang pakai depan Master Pump dashboard punya, korang tekan sikit je. Brake terus function, brake terus jalan, brake terus runcuh. Caliper sempat nak tukar, takkan tak ada tukar brake hose geng. Okey, so untuk combo ni nak bagi korang brake hose jenama PPR Racing depan belakang hitam purple. Dan paling pentingnya nak bagi nampak motor korang nampak tailuk lagi, kita add onkan SMRT punya quick release untuk korang. So nampak korang motor lagi cantik, lagi solid, lagi padu, lagi steady. Okey geng, semua pada nak tukar cantik-cantik, takkan pakai sport rim besar macam tu geng. Mana ada cantik geng. Kita pergi sport rim yang paling baru design by ESL Racing 5 batang CNC Candy Purple, memang padu-padu. Dan jangan lupa juga kita pergi dish PPR Racing R3 floating revet color silver depan belakang sekali untuk korang juga. Okey geng, jangan lupa juga kita nak bagi sikit jajan-jajan kecil bagi korang main motor nampak lagi cantik, nampak lagi cool. Sepertinya sprocket hub CNC daripada Dyno Pro. Dan tak lupa juga kita bagi sprocket guide color purple cutting salaya. Step udang mesti ada, kita pegang color purple. Oh, so korang main motor nampak semua full purple lagi cantik. Dan jangan lupa juga kita bagi apa? Chain adjuster swing arm color purple.